Chronicles pahnina bung 35. Josia'n fekân ruoi a vawng zing. Chun Josia chun Lalpa kuoma fekân ruoiṭhe chu Jerusalema chun a hmang a. Thla hmasa tak ni 14 ni chun fekân ruoiṭhena ding chu a that a. Chun thiempuhai chu an sinthawhai chun a ruot a, Lalpa in rawngbâwlnaa chun an fui tâwl a. Lalpa ta dinga inthieng Israel po po inchuktir hlak Levi mihai kuoma chun Israel lal David naupa Solomonin in a bâwl a, khan thuthlungna bâwm inthieng chu sie ro, in ling kovahai zâwn ngai ta naw ni. Tuhin in Pathien Lalpa le a mi Israelhai rawng chu bâwl ro. Chun nangni khawm Israel lal David ziek ang le a naupa Solomon ang tak khan in pahnam ang peiin in pâwlbi chu insiem unla. Chun Levi hnam inṭhe dân ang pei le in unau mipuihai pahnam inṭhe dân ang pei chun hmun inthienga chun ngîr unla, fekân ruoiṭhena ding chun that unla, nangni le nangni chu inhlân thieng ro. Mosie hmanga Lalpa thu ang tak kha thaw dingin in unauhai ta ding khawm chun buotsai bawk ro, a ta. Chun Josia chun chu hnam thlahai kuoma a umhai po kuoma chun ran ruol laia mi berâmte dâm, kêlte 3000 le bâwngchal 3000 fekân ruoiṭhenaa inhlân dingin a pêk a, hi hi lal suma mi a nih. Chun a hotuhai chun Levi mihai le thiempuhai le mipui kuoma chun nuom thua thil inhlân dinghai chu an pêk bawk a. Chun Hilkia le Zekaria le Jehiel, Pathien in rorêltuhai chun thiempuhai kuoma chun fekân ruoiṭhe dingin berâm 2600 le bâwngchal 300 an pêk a. Konania le a unauhai, Semaia le Nethanel le Levi mi hotuhai, Hasabia le Jeiel le Jozabad chun Levi mihai kuoma fekân ruoiṭhena thil inhlânna dingin berâm 5000 le bâwngchal 500 an pêk bawk a. Chuongchun rawngbâwlna chu buotsai an ta a, lal thupêk ang tak chun thiempuhai chu an hmuna chun an ngîr a, Levi mihai chu an pâwl dân ang peiin an thaw ta a. Chun fekân ruoiṭhena ding chu an that a, Levi mihaiin an inhlipna thisen chu thiempuhai chun an kutin an the a. Chun pumrawhmang thil inhlânhai chu an sie hmang a, Mosie lekhabua ziek anga Lalpa kuoma inhlân dinga chu hnam thlahai pahnam inṭhe dân ang peia an pêk suok theina dingin. Chuongchun bâwngchalhai khawm chu chuong ang bawk chun an thaw a. Chun fekân ruoiṭhena ding chu dân ang peiin meiah an em hmin a. Chun thil inhlân inthienghai sa kha chu bêlhai, sumbepuihai le thîr bêlhaiin an suong a, chu chu mi po pohai kuoma chun inhmaw takin an fepui ta a. Chun chu hnunga chun anni ta ding le thiempuhai ta ding chun an buotsai ta a. Aron naupasalhai thiempuhai chun pumrawhmang thil inhlân le a thauhai chu zân chenin an buoipui ta a. Chuleiin Levi mihai chun anni le Aron naupasal thiempuhai ta ding chun an buotsai el a nih. Chun David le Asaph le Heman le lal zâwlnei Jeduthun thupêk angin hlasaktuhai, Asaph naupasalhai chu an hmuna chun an um a. Chun kawtkhâr vêngtuhai chu dai kawtkhâr tina chun an um bawk a, an sinthawhai chu an mâksan a ṭûl naw a. An unau Levi mihai chun an ta dingin an buotsai pêk leiin. Chuongchun lal Josia thupêk angin Lalpa rawngbâwlna po po chu ni khat sûngin fekân ruoiṭhe hmang ding le Lalpa maichâm chunga pumrawhmang thil inhlân inhlân ding chu buotsai vawng an ta a. Chun Israel thlahai chutaka umhai chun chu ni chun fekân ruoiṭhe chu an hmang a, bei chawl ṭhang lo chu ni sari an hmang bawk a. Zâwlnei Samuel hun laia inthawk ta khan chuonga fekân ruoiṭhe chu Israel rama chun hmang a ni ngai naw a. Israel ram lal tukhawma Josiain a hmang ang hin an hmang ngai naw a. Thiempuhai le Levi mihai le Israel le Juda chutaka umhai po po le Jerusalema chênghai khawma an hmang ngai nawh. Josia rorêl a kum 18-naa chun a nih hi fekân ruoi ṭhe hi hmanga a um chu. Josia thi thu. Chun hieng po po hnunga hin Josia chun biekin chu a siem ṭha zo chun Aigupta lal Neko chu Euphrates vadung panga Karkemis chu run dingin a hang fe a. Josia chu ama tuok ding chun a fe suok ta a. Nisienlakhawm ama chun aiawtuhai a hung tir a, a kuomah, Nang Juda lal, nang hi iengtin am kan thaw ding che a na? Vawisun hi nangma do dingin ka hung naw a, amiruokchu indona ka neipuihai chu do dingin a ni lem ka hung. Chun Pathien chun inhmaw dingin thu a mi pek a. Pathien chu sukbuoi lo dingin insum hram la, ama chu ka kuomah a um a, sukbohmang rawi a ti che, tiin. Nisienlakhawm Josia chun ama chu a kirsan chuong naw a, ama chu a do ngei theina dingin an sukdanglam a. Pathien baua inthawka Neko thu chu a ngaisak naw a, ama chu Megiddo ruoma do ding chun a suok ta a. Chun thalkap mihai chun Josia chu an kap a. Chun lal chun a siehlaw kuoma chun, Ka hliem nasa hle el si a, mi sie hmang ro khai, a ta. Chuongchun a siehlawhai chun sakawr tawlailira inthawk chun an lak suok a, a sakawr tawlailir danga chun an sie a, Jerusalema an hung ṭhuoi a, a thi a, a thlatuhai thlan ina chun phumin a um ta a. Judai ram le Jerusalem po po chun Josia chu an sun ta a. Chun Jeremia khawm chun Josia chu a sun a, vawisun ni chen hin hlasaktu pasal le hlasaktu nuhmeihai khawm chun Josia chu an sunna hla chu an lan sam a. Israel rama chun thupekhaia an siem a, chuong chu ngai ta, sunnaa chun ziek an nih. Josia thilthaw danghai le a thilthaw ṭhathai chu Lalpa dana ziek ang tak chun, a thilthawhai a hmasa tak le a nuhnung takhai chu ngai ta, Juda le Israel ram lalhai lekhabua chun ziek a nih.